Septembermaand is Plattdüütschmaand. Wi bekieken uns Oostfreesland. Vundaag: De Kurbelpüren tüschen Holtland un Filsum. Oostfreesland is leep moi to Radfohren. Dat Land is wiet un platt, un ok wenn de Wind alltiet van vörn weiht, gahnt de Lüüd van hier un annerswor geern mit Rad bi't Padd. Well nu van Holtland na Filsum fohren will, de mutt över de Holtlanner Aa. Man kien Noot, kieneen bruukt dor dörswemmen. Up de Padd gifft dat nämmelk en Kurbelpürnd, mit de man van Mitte April bit Enn Oktober dröög van een Siet na't anner hen kummt. De Lehrwichter un Lehrjungse van de Samtgemeen Heeßel hebben mi de Pürnd even wesen. Wenn de Pürnd up de anner Siet van dat Deep liggt, kann man hör mit en Kurbel gau up sien Siet trecken. Över en Tree kummt man dann up de Pürnd. Wenn man denn drup steiht, hett man ok en Kurbel. Mit en bietje Muskelkraft kann man de Pürnd heel eenfach up de anner Siet trecken. Dat geiht so kinnerlicht, dat wi dat de hele Dag maken kunnen. Tegenan brummen de Autos över de Autobahn. So wat kennt man ja. Man mit en Kurbelpürnd över en Deep, dat is en heel besünner Beleevsel. Un denn geiht dat weer heel kommodig torügg. Jüst bi so moi Weer föhlt sük dat so fein an, up dat Water to kieken un de Landskupp vörbitrecken to laten. Dat is so en feinen Beleevsel, dat sall ik nu woll faker mal maken. Ik bedank mi bi de Lehrwichter un Jungse van de Samtgemeen Heeßel un bi jo Baas Uwe Themann, dat ji mi dat wesen hebben. Bit annermal!